dibagi Allah sihat, dibagi Allah akal, dibagi Allah kebaikan. Mudah-mudahan sampai mati kita istiqomah dalam kebaikan. Doakan supaya Ustaz Abdul Samad yang bagi tazkirah, yang bercakap ini, dia pula yang buat silap salah, waktu kosong, hilang, tak bermakna. Maka saya minta kepada semua saudara-saudara saya di Kundasang, doakan supaya Ustaz Somad mati dalam keadaan husnul khatimah. Tak ada yang lebih indah daripada husnul khatimah. Banyak orang buat baik, tapi tak banyak yang berkekalan dalam kebaikan. Itu mengapa kita selalu minta, ya muqallibal qulub, engkau yang membalik-balikkan hati, tsabbit qalbi, tambatkan qalbi, hati saya. Berdoa ni mesti betul, qalbi, jangan kalbi. Ustaz Abdul Samad, kenapa hati saya ni tetap berbalik-balik padahal saya tiap hari doa tsabbit qalbi? Sabbit kalbi maknanya tambatkan anjingku. Patut anjingnya yang istiqomah. Kita minta sabbit qalbi ala dinik dalam agamamu, wa ala ta'atik dalam ketaatan kepadamu. Beruntung bertuahnya orang-orang muslim muslimat di Kundasang. Anak-anak kecil masuk tadi pakai jubah putih, pakai sorban, pakai burdah. Ini menunjukkan mereka dari tahfiz Quran. Budak-budak tahfiz ni tak ada waktu kosong, jaga pagi hafazan baru. Bila dalam sembahyang mengulang murajaah hafazan dalam sembahyang. Bila petang murajaah hafazan yang lama, bila malam murajaah hafazan yang semalam. Mengigaunya pun hafazan Quran. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madza arada Allah bihadha masala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Saya tak hafaz Quran, Ustaz. Saya kecil dulu tak tahu ada tahfiz Quran ni, besar sekarang baru tahu. Macam mana kami tak sanggup menghafaz. Sekarang ada Quran digital, tinggal buka saja Quran mushaf, tengok, download, buka, download di Play Store, Quran digital, baca. Alhamdulillah, Ustaz, suami saya bila saya dekat saya tengok dia baca Quran digital, bila saya jauh baru dia scroll Instagram itu. Tapi kalaupun YouTube yang dia tengok tu channel Ustaz Abdul Somad Official, subscribe, like, share. Baik-baik semua, istiqomah insyaAllah. Saya baru pertama kali, first time ke Kundasang kan. Tapi orang salah saya, kita ni akrab macam dah lama kenal. Kita dah lama berjumpa di alam ghaib, alam YouTube, alam TikTok. Hari ini kita berjumpa di alam nyata. Masya Allah, tabarakallah. Nah, itu yang pertama. An umri, umur kemana dihabiskan. Yang kedua, an ilmihi fima amil, ilmu yang sudah didapat ini sudahkah diamalkan atau belum. Nah, ini banyak orang tak nak lagi ikut pengajian. Awak tak ada mengaji, awak tak pergi tazkirah, awak tak pergi ada di masjid, cikgu, ustaz datang. Kita ilmu yang ada je dululah. Saya tambah-tambah, ini memberatkan kita di akhirat nanti. Ini kena bisikan syaitan. Jangan pernah berhenti belajar. Saya sampai hari ini tidak pernah berhenti belajar, tetap membuka. Ada orang bertanya, saya dari Bandar Seri Begawan sampai kemarin di kota Kinabalu, malam ini ke Kundasang, dan nanti selepas ini terus ke Kuala Lumpur. Ada yang bertanya, Ustaz Abdul Samad, nanti bila kita di surga itu kita boleh berjumpa lagi, berkunjung-kunjungan, ada melawatan? Iya juga ya. Buka Quran,
Cari lagi, oh rupanya ada dalam Quran. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Walakum fiha ma tashtagi anfusukum. Kamu mendapatkan apa yang kamu inginkan. Di antara yang kita inginkan berjumpa dengan orang. Bila dah masuk surga, orang pun dasarnya sudah masuk surga nanti, insyaAllah. Amin. Dia ingat, kawan saya dulu yang sama-sama subuh dulu dengan Ustaz Somad, mana dia? Tanya malaikat, dia di mana? Kata malaikat, dia tak terus ke sini sebab flight dia transit. Itulah maka kita doa 7. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sudah transit. Saya ini ke KL transit, dari KL baru ke Riau 50 menit. Kalau saya ke Jakarta 1,5 jam lagi jauh, maka saya transit. Kalau bertransit janganlah yang lama-lama. Jangan transit sama sekali. Karena bila diletakkan batunya di bawah tapak kaki, yaghli bihadi maruhu, menggelegak otak di kepala. Allah selamatkan kita semua dari azab neraka. Minta takut kepada Allah, itu yang selalu dimintakan kepada Allah. Allahumma antiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa dhurriyyatina. Selamatkan orang tua kami, ayah kami, mak kami, istri kami, anak kami, keturunan kami daripada neraka jahanam, berjumpa di surga Jannatul Firdaus. Fa aqbala ba'duhum ala ba'di yatasaalun. Orang yang di surga itu berjumpa dan saling bertanya. Mereka saling memuji. Kerana engkaulah saya masuk surga. Engkau kan yang mengajak dulu. Kerana engkaulah saya masuk surga. Engkau yang share dulu Instagram, ada Ustaz Abdul Somad datang di masjid Kurdasam. Sedangkan orang yang buat dosa di akhirat, di neraka berkelahi. Sebab engkaulah aku masuk neraka, sebab engkaulah aku minum khamar, engkau yang ajak. Salah kamu, kenapa kamu mau? Saya mau kerana free. Berkelahi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita termasuk yang saling memuji di hadapan Allah. Saya masuk surga kerana kamu. Oh bukan, saya masuk surga kerana kamu. Tengok-tengok amal tak ada, semua kurang, sembahyang kurang, puasa kurang, zikir kurang. Kenapa aku masuk surga? Rupanya masuk surga kerana doa saudara. Tapi jangan tazkirah saya ini dipotong pendek. Ini diyakininya boleh masuk surga kerana doa saudara. Ini tanya sama bini, abang tak sembahyang? Kita masuk surga kerana doa saudara. Amal kita bawa, mintakan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Amalkan semua ilmu. Datang tazkirah. Tazkirah yang paling penting 3. Yang pertama akidah, yang kedua fiqh, yang ketiga akhlak. Akidah wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi wa daniyah, qudrat iradat, ilmun hayat, sama' basar kalam. Fiqh wudhu, taharah, bagaimana bersuci, bagaimana mandi, bagaimana wudhu, bagaimana tayamum, solat qabliyah, ba'diyah, jamak qasar, jamak taqdim, jamak ta'khir, solat jenazah. Akhlak, membersihkan hati, hasad, dengki, busuk hati. Di masjid sekurang-kurangnya ada 3 tazkirah: akidah, fiqh, akhlak. Setelah itu soal yang ketiga. Apa dia? Kalau soal yang pertama tadi umur, kemana dihabiskan? Kalau soal yang kedua ini ilmu, sudahkah diamalkan? Soalan yang ketiga, an mali, harta. Harta ini macam tali. Tali ini ada ujung, ada pangkal. Min ainak tasabahu, dapatnya dari mana? Wa fima anfaqahu, dipakai ke mana?
Ada orang hartanya dibuat baik, tolong fakir miskin, tolong anak yatim, bagi makan, bagi minum, suka sedekah, tapi dapatnya dari yang haram. Siapa ini? Suka sedekah, suka tolong orang, tapi dapatnya tak betul. Siapa dia? Robin Hood, Zorro. Dalam Islam, innallaha thayyibun, Allah maha baik, la yaqbalu illa thayyiban. Allah tidak menerima kecuali yang baik-baik saja. Awak sedang apa? Saya sedang mencuci. Cuci apa? Saya cuci kain. Mencuci kain elok, tapi mencuci dengan air najis, najis. Kain ni dibawa sembahyang, dicuci dengan air najis, najis. Dicuci dengan air mutanajis, bercampur najis, najis. Dicuci dengan air mutlak, tahir, mutahhir, suci, mensucikan. Maka sebelum sembahyang wudhu, sebelum salat mandi, ada Safa, ada Marwah. Kita baru mendapatkan Marwah, bermarwah kalau kita berangkat dari Safa, suci, bersih. Mudah-mudahan kita dapat rezeki dari yang baik, dipakai untuk yang baik, insyaAllah. Ada orang dapat rezeki dari yang baik, berniaga, tanam kelapa sawit, mencari ikan di laut, ada usaha bisnis yang halal, tapi dipakai untuk yang haram. Oh, waktu dah habis. Itu tandanya matahari dah terbit. Bila dia berbunyi, matahari terbit. Bila dia berbunyi, matahari terbit. Bila dia berbunyi, matahari terbit. Lalu orang ambil kesimpulan, kalau dia berbunyi, berarti matahari terbit. Kalau dia tak berbunyi, matahari tetap terbit. Kalau usaha dapat rezeki, kalau usaha dapat rezeki, kalau usaha dapat rezeki. Orang ambil kesimpulan, kalau berusaha dapat rezeki, lupa pada Allah. Padahal yang memberi rezeki adalah Allah. Dipakai untuk yang diridai Allah. Ini harta saya, ini karena kecerdasan smart saya, ini dapat karena titik peluh keringat saya. Itu dari Allah. Kalau Allah tidak bagi, yang sudah di mulut pun dimakan kucing. Kalau Allah tidak bagi, yang sudah di tangan digenggam pun lepas. Tapi kalau Allah hendak bagi, yang ada di mulut harimau pun boleh dapat. Mana dia? Ma'akala sabun, yang sudah diterkam oleh harimau. Selepas itu datang singa, raja hutan mengejar. Mereka berkelahi, dia tinggalkan rusa. Bismillahi Allahu Akbar. Itulah silap-silap rusa dan harimau itu pula mengejar kita. Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Siapa yang membina masjid Kundasang yang cantik ini, kubahnya emas. Tengok, Masya Allah, tabarakallah. Yang mewakafkan tanahnya, yang membina masjidnya. Tazkirah subuh ini, dari subuh tadi sampai tazkirah, sampai salat sunat, maka mengalir pahala hingga hari kiamat. Maka mudah-mudahan kita semua dibukakan rezeki supaya kita boleh beramal 7: zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Itu yang diberikan Allah SWT kepada kita untuk beramal. Harta dapat dari mana, dipakai ke mana. Last, yang keempat, wa'an jasadihi, badan, fima ablah, dipakai ke mana. Mata dipakai menengok Al-Quran. Yasin wal Quranil Hakim. Saya kalau baca Quran ni tak nampak ayat Ustaz, kadang titik ba pun 3. Tutup Quran, zikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Saya zikir pun tak boleh Ustaz, mati je. Zikirlah amal yang paling ringan. Gunakan semua ni untuk beribadah kepada Allah. Badan tegak, rukuk,
sujud, i'tidal, salam. Badan tawaf keliling Ka'bah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Badan beramal dari Safa ke Marwah, 2 tiang hijau, rabbil fir warham wa'fu wa takarram wa tajawaz amma ta'lam innaka ta'lam ma la na'lam innaka antal a'azzul akram. Sampai di Jumrah Ula Wusta Aqabah, melontar Jumrah. Panjang umur, sehat badan, ada rezeki, dijadikan Allah kita boleh berkunjung ke Baitullah Haji dan Umrah. Itu amal badan. Ada amal harta, zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah. Ada amal lisan paling ringan, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Saya tak suka zikir yang berlagu-lagu macam itu. Tak usah berlagu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saya tak suka zikir yang kuat. Saya tak suka zikir yang mulut bergerak. Kadang kita tengok kawan kita macam tidur, rupanya berzikir. Nampak macam berzikir, rupanya tidur. Selama duduk, badan tak terlangkup ke depan, tak terlentang ke belakang, tak bersandar, maka wudhu tak batal. Walaupun meleleh dari atas, wudhu tak batal, tetap mungkin. Tapi kalau sampai terlentang, kenapa khutbah Jumat ni hari ini 1 kali saja? Khutbah ni 2. Khutbah ni awak tertidur. Jangan salahkan khatib. Balik keluar sembahyang Jumat, saya rasa tak sah Jumat hari. Pendek itu khutbah. Ada khatib 1 jam dia khutbah, cerita tentang Palestin. Bila tanya, tahu awak apa kata khatib Jumat tadi? Tahu apa kata dia? Takutlah kepada Allah. Memanglah itu rukun khutbah. Usikum wa nafsi bitaqwallah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka semua dipakai. Likulli sulama minkum sadaqah. Tiap tulang-tulang sendi ni mesti dipakai untuk beramal soleh. Nampak ada orang beban dia berat, dia bawa motosikal, angkatkan, tolongkan. Terima kasih Cik, terima kasih Pak Cik, Masya Allah, tabarakallah. Jumpa orang salam pagi tadi dari mulai turun kereta, Masya Allah, salam. Mohon maaf yang dah tak ulurkan tangan, saya lupa kesalahan, tak nampak. Mungkin kita masuk ke neraka bukan sebab dosa yang besar. Banyak orang jatuh bukan kerana lubang besar, tapi kerana ada batu kecil, kerana kulit pisang terjatuh. Maka jangan pernah malu untuk mengangkat 10 jari, meminta maaf kepada orang yang pernah kita aniaya, karena solat tak boleh menolong. Menangis di pintu Ka'bah, ampunkan dosa saya kepada kawan saya, tak boleh. Ampunkan silap saya kepada jiran saya, tak boleh. Minta ampun kepada Allah, tapi minta maaf kepada sesama manusia. Saya tadi mula pukul 5.15, sekarang sudah pukul 6.10. Selama menyampaikan tazkirah, banyak silap, banyak salah. Sudikah jamaah saudara saya muslimin muslimat di Kurdasam memaafkan segala silap salah saya? Alhamdulillah, kalau begitu selesai sudah. Apa yang disampaikan Ustaz Abu Samad subuh tadi di Masjid Kurdasam? Kata dia, siapkan diri. Berapa lama dia bercakap tadi? 1 jam. Siapkan diri. Apa saja yang dia sampaikan lagi? Saya tak ingat. Jangankan tuan-tuan, saya yang menyampaikan pun kalau disuruh ulang tak ingat lagi. Kita ni lemah, tapi paling tidak ada 4. Yang pertama yang akan ditanya, umur habis kemana?
Yang kedua, ilmu sudahkah diamalkan? Yang ketiga, rezeki dapat dari mana, dipakai kemana? Yang keempat, badan ini dipakai untuk apa saja. Mudah-mudahan hari ini sampai esok, bulan hadapan, tahun hadapan, sampai kita mati, semuanya baik-baik saja insyaAllah. Semoga keluarga kita semua sakinah, mawaddah, warahmah. Anak kita soleh, solehah, penghafaz Quran, mujahid fisabilillah. Yang belum ada berjodoh, dijumpakan Allah dengan jodoh yang baik-baik. Banyak yang belum. Yang ada dililit hutang, dilepaskan dari hutang piutangnya. Makin kuat. Kundasang dijadikan Allah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah.